Tide na di 21st de ɔf Jun 2022. Wi de na ya. Yɛstade, wi bin de tɔk bɔt Sierra Leone Police. Wi yuz LHJ in yon kes as a case study na ya fɔ mek wi si usay Salone polis dɛn, dɛn nɔ luk de tɔk di sem rod. Dɛn ɔl nɔ luk de tɔk di sem tin. So wi bin fil se wi dɔn dɔn yɛstade o. Ɔldo a bin yuz di 1916 Act na ya fɔ mek una nɔ kɔl. Bɔt i luk lɛkɛ fɔ se una bin rili nid fɔ kɔl. So tide wi de kam mek am shap shap, dɛn wi go opin di fon layn fɔ mek una kɔl. Oke. Usay wi go stat? Usay wi go rili stat naw? We dis ishu fɔ LHJ apin, di fɔs pɔsin we bin tɔk fɔ polis na Superintendent Samuel Sayo Conteh. Yɛ, na in fɔs tɔk. Ɛn na we i tɔk bɔt dis ol ishu, sɔm pipul fil to se i tɔk tru. Sɔm pipul fil to se i nɔ tɔk tru. Wɛl, i dipɛn ɔn usay yu tinap fɔ se i tɔk tru ɛn i nɔ tɔk tru. Bɔt di nɛks pɔsin we kam tɔk afta am, na di Media One, bikɔs Superintendent Sayo na Media Two. Media One na in kam tɔk afta am. Da tɛm de, polis bin dɔn pul press release we kam wit SOP. Standard Operating Procedure, di SOP. Di SOP we se dɛn fɔ bab pɔsin. So Media One go 98.1, in fala wit da press release we polis bin pul. Afta Media One, di nɛks pɔsin we wi yɛri frɔm na di IG sɛf sɛf. In lift di bar, ɛ? In lift di bar so ay. Hey! Dat ɔlman fil to se naw nɔbɔdi nɔ go skɔ egen. Wi dɔn did ple am o, bɔt a nɔ no if wi fɔ kam wit am bak tide. Bikɔs rayt naw, he's been transferred. Wi nɔ no if na bay di ansa we i bin gi, na in mek dɛn transfa am, ɔ, wɛl, na jɔs peradventure, na jɔs mitɔpin. Na jɔs coincidence. Na mitɔpin se dɛn bin dɔn mit ɔp fɔ transfa am. Wɛl, if i bin bi se nɔto mitɔpin, yu si lɛk aw dɛn bin du na di holding center, di holding facility, we dɛn bab LJ, dɛn Don Creek, Rahim, Prezo Koroma, dɛn go fɛn am. Dɛn se dɛn de go luk fɔ am, dɛn kech dɛn ɔl, dɛn bab dɛn ɔl. So sɔntɛm o, na in ple na ya. Dɛn nɔ wan mek nɔmɔ Superintendent Sayo in wan gren go. So dɛn luk luk fɔ sɔm ɔda man, dɛn se, "E, una gɛt fɔ bia o. Dis press release we wi wan pul, wi nɔ wan mek am nɔmɔ fɔ Superintendent Sayo. So una ɔl gɛt fɔ tes pan dis sup. Wi de lik una ɔl." Bikɔs if dɛn kam pul press release se na Superintendent Sayo nɔmɔ, na in dɛn pul frɔm polis ɛdkwata to Rotifunk. Wetin de Rotifunk? Uswan pan di Rotifunk dɛn? Hey! Frɔm polis ɛdkwata stret go Rotifunk. Wi nid fɔ go ɛksplɔ Rotifunk, lɛ wi fɛn ɔt wetin de de. Ɛn? Bɔt ɛniwe, na so di gem bin gɛt fɔ ple. So i mek a de tink naw se, wet. Wɛl, sɔntɛm na jɔs koinsidɛns, dɛn bin dɔn plan am. Se ɔl Lɛwaya. Ɔl. Na so di gem go ple. Wan mɔ tɛm, a tink wi dɔn ɛgzɔst dis intavyu na ya. Bɔt wan mɔ tɛm, una bia wi. Yɛ? Wan mɔ tɛm nɔmɔ. Lɛk jɔs bifo da prɛs rilis, in na bin di Media 2 fɔ Salone polis. Bɔt naw, i nɔto Media 2 egen o. Naw, i de go Tifunk. A se wi gɛt fɔ go, lɛ wi go si wetin de go Tifunk. Bɔt lɛ wi lisin fɔ di las tɛm di intavyu we Superintendent Samuel Sayo Conteh bin gi na AYV. The Superintendent of Police, Samuel Sayo Conteh, who is the deputy spokesman for the police, and he's here to respond to allegations against LEG. Superintendent, good morning and welcome to Wake Up Sierra Leone. A very good morning, Samuel Wise. Lɛ a put am dis we. Dɛn se we una arɛst LEG Sɔnde, tek am go na polis Mɔnde, tri polis ɔfisa dɛn aproch am ɛn se dɛn fɔ bab in ia, dɛn fɔ krep in ia kɔmɔt na in ed. Bɔt i rifyuz, ɛn di strɛnt ɔf di tri polis ɔfisa nɔ bin inɔf fɔ fos am. So dɛn se naw dɛn go, dɛn rigrup 10 mɔ kam, ɛn dɛn fos am. Faynali, dɛn krep in ia na in ed, ɛn una dɔn injɛkt am wit a kɛmikal. Tell us, how true are these? Yɛ, ɔf kɔs, as a se, a de drayv. Bɔt di aligeshɔn, ɔf kɔs, no polisman nɔ go tink ɔf dat de. No polisman nɔ gɛt rayt fɔ du dɛn kayn tin dɛn de to ɛni individyual, se bikɔs ɔf in drɛd, ɛn dɛn fɔ krep in ia, ɛn wi injɛkt am wit kɛmikal. No, Samuel Wise Bangura, da wan nɔto tru. So we yu se, lɛk yu se yu de drayv, bɔt no polis ɔfisa nɔ go du dat de. Have you confirmed, have you checked with the guys whether or not that, or you're just thinking that, no, it's against the law and you're sure police officers will not do that? Where are we? Of course, I mean, ɔl polis pasɔnɛl no se di trenin we wi ɔl go, we ɔl polis pasɔnɛl de go, da wan de nɔ kɔrɛkt, ɛn di besik polis rutin dyutis, wi trenin we wi de ɔndago durin ɛn afta trenin skul, nɔ go warant ɛni polisman. Ɔf kɔs, na di pɔsin in yon intrinsik rayt, ɛn nachurali, na in yon stayl da wan de. So way polis go go intafia wit sɔmbɔdi in yon drɛd ɔ nachural sɔntin we i gɛt se nɔ. Ɛn dis wan nɔto tin we a de tink. No polisman nɔ go du da wan de. Oke, so dat na di praktis, no polisman nɔ go du am. So lɛ a aks naw, dɛn dɔn du am ɔ dɛn nɔ du am? Nɔto wɛda polisman go du am ɔ dɛn nɔ go du am. Dɛn dɔn du am ɔ dɛn nɔ du am? Come again? Dɛn dɔn krep in ed ɔ dɛn nɔ krep in ed? Because the thing now is, wi no se polisman dɛn nɔ fɔ du am akɔdin to yu yon sɔbmishɔn. Naw wi want fɔ no wɛda ɔ nɔt dɛn dɔn vayɔlet dɛn yon kod, di lɔ, fɔ fɔsfuli krep in drɛd na in ed ɛn injɛkt am wit di kɛmikal. Dɛn du am ɔ dɛn nɔ du am? Fair enough. LJ de na wi kɔstɔdi. Ɛn di ishu ɔf lɛ dɛn krep in ed ɔ fɔ lɛ dɛn yuz kɛmikal ɔ dɛn injɛkt am wit kɛmikal, da wan de, ɔf kɔs, a no se wi polis dɛn nɔ go du dat. All right, Superintendent Sayo, the question is, as LA is in your custody at the moment, does he have a bald head? If he has what? Come again. If i gɛt tolong. Forgive me. But the question is, again, yu dɔn mek am very clear se no polisman nɔ gɛt di rayt fɔ krep in ed tolong. But di allegation naw na dat dɛn dɔn krep di ia kɔmɔt na in ed, ɛn dɛn also go further fɔ inject am wit a chemical. Dɛn dɔn du dɛn tin ya. Wi no se mɛni polis nɔ fɔ du am. So wi de aks naw, di polis dɛn du am. Yu dɔn kɔnfam se LJ de na una custody rayt naw wit tolong, ɛn i go de wit drɛd, ɛn una inject am. That's the question. Yɛ, bɔt a de tɛl yu, Samuel White, and of course, Antonia, se the aspect of detaining somebody nɔ necessarily min se dɛn fɔ go into the person in own characteristics or aspects of Not go round and round the issue again. The question is, did police officers cut off his dreadlocks? Frɔm di tɛm we i de na kɔstɔdi Sɔnde, i de wit in drɛd. So naw, maybe una dɔn gɛt clue, but as far as mi no, as the All right, so what you're saying is you cannot confirm whether that happened. Wɛl, fair enough. A kɔl. Yu no se una tɛl mi se una go fɔ interview mi. Yɛs. Ɛn dɛn se di man de, and of course, i de wit drɛd. So na dat mi de se, ɛn na very senior somebody a kɔl. And fair enough, a nɔ de na di sɛl de wit am. Bɔt wetin So di information we dɛn gi yu na dat dɛn nɔ kɔt in ia. Yɛs, i stil de wit in drɛd. Oke. Tɛnki. Plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ we yu tek yu tɛm ɛn tɔk to wi, Superintendent. It's always a pleasure having you. Thank you very much. Thank you so very much, Samuel White. All right. That was Superintendent Samuel Sayo Conteh, the deputy spokesman of the Sierra Leone Police, responding to allegations made against the police. Thank you very much. Wi dɔn yɛri, nɔto so? So na bin di fɔs tɛm second in command fɔ tɔk fɔ polis Media 2. Di fɔs tɛm, bikɔs wetin du? As of today, as wi de tɔk rayt naw, he has been transferred. So pipul dɛn gɛt tu we we dɛn de luk at dis tin na ya. Wan, sɔm man se i nɔ tɔk tru. I tray fɔ tɔn tɔn di kwɛstyɔn we dɛn bin de aks am. Ɛn tu, sɔm man se na bikɔs i tɔk tru. Se no polis ɔfisa nɔ gɛt di rayt fɔ du sach. Wɛl, tri, dɛn se na jɔs coincidence na in mek dɛn transfa am. Yɛ? Bɔt we yu dɔn lisin fɔ di fɔs de we a ple dis na ya, a se a want Superintendent Samuel Sayo Conteh se fɔ speak up, bikɔs i tɛl wi se i kɔl, na sɔmbɔdi assure am se LJ stil gɛt in drɛd na in ed. This is not about LJ, this is about the integrity of the police. Na in wi de tɔk. Yɛ? Bɔt dɛn se na tink mek tin bi. So di tin we mek tin bi, na in mek wi de diskɔs dis. I klem se i kɔl. I klem se i kɔl. Ɛn na a senior ɔfisa na in i kɔl, ɛn da senior ɔfisa de, na in tɛl am se LJ stil gɛt in drɛd. Na so i se. By police books, bay ɔl dɛn trenin, ɛn? Bay ɔl dɛn trenin, i assure wi se no polis ɔfisa nɔ go du da kayn tin de. I se bikɔs di besik polis rutin dyuti nɔ gi dɛn di rayt fɔ du am. I se dɛn trenin nɔ warant dɛn fɔ krep pɔsin in na in ed. I se frɔm Sɔnde, bikɔs dis tin, di bab we dɛn bab LAJ, da wan de lik ɔn Tyusde. Dis intavyu apin Wɛnsde mɔnin. I ashɔ se frɔm Sɔnde to da Wɛnsde mɔnin we in de tɔk, LAJ stil gɛt in yan na in ed. Na so i se. I se i kɔl, dɛn tɛl am se i de na in ed. Bɔt tide, as wi de spik, in ɔfis, i bin de na polis ɛdkwata. Rayt naw, in ɔfis na Rotifunk, na de i de. Rotifunk. So, sɔmbɔdi nɔ de tɔk tru na ya. Udat na dis pɔsin we nɔ de tɔk tru? Sɔmbɔdi amɔng di polis nɔ gɛt intɛgriti na ya. Bikɔs mi tɛl am se, duya, wɛn dɛn pul ɔp prɛs rilis se na SOP, a se, "Ɔnkul polis sa, kam awt kam tɛl wi o." Bikɔs wetin yu tɛl wi pan da fɔs intavyu ɛn wetin di prɛs rilis de se na tu difrɛn tin. Bɔt sɔntɛm yu nɔ bin yɛri we a de tɛl am lɛ i kam tɔk kwik. Ɔ sɔntɛm na di tɔk we a se lɛ i kam tɔk, i bin de tray fɔ tɔk di tɔk. Wɛl, na in dis tin kam apin to am. Udat nɔ de tɔk tru na ya? We want a police force of integrity. We want a force for good. Ɛn wi want fɔ trɔs dɛn we dɛn tɛl wi se A, wi biliv se na A. Sɔm man de aks usay Rotifunk de. Rotifunk, wan de fɔ go bay Moyamba yanda. Ɔda wan de bay Lungi na ya. So a nɔ no us ɔf di Rotifunk dɛn we dɛn sɛn am. Ida na in kam tɔk se in aks wan bigman ɛn dɛn tɛl am se di drɛd stil de, bikɔs in jɔs fil se, bɔt ɔl di trenin we dɛn gi wi, nɔbɔdi nɔ gɛt bay du da tin de. Bɔt egen, if sɔch fasiliti bin de usay dɛn de bab pipul dɛn, a biliv se di dɛpyuti midia yunit pɔsin, i fɔ dɔn tɔk se, a nɔ no, bɔt wi gɛt wan yunit ya na Benghazi usay dɛn de bab. Sɔntɛm na de o, sɔntɛm na in mek una fil to se dɛn bab am. A go krɔs chɛk bak. Bɔt kɔnfidɛntli, i se, frɔm Sɔnde to naw, i stil gɛt in drɛd. Whereas ɔn Tyusde, dɛn bin dɔn kɔt di drɛd. We i se frɔm Sɔnde to we a se naw, a min di Wɛnsde. Di Wɛnsde. Oke. Tide, na wi go tɔk naw, una nɔ wɔri. Lɛ wi jɔs rid wetin Salone polis se. Director of Human Resource Management. Transfer order. Dis na di 21st of June, 2022. To ɔl di dayrɛktɔ dɛn, di rijɔnal polis dɛn, Regional Police South, na in na Regpol South, yu gɛt Freetown East and West, yu gɛt LUCs Lumley, Congo Cross Central, Kissy, Moyamba, Bo East and West Division, Head of Media and Communications, staff officer, Osi Rotifunk, registry and police file. The following transfers will take place as indicated below. Lisin o. Udat fɔs dɛn put? Wan. Di rank na superintendent. Di PIN code, i de na di pepa. Go wach am de. Bɔt di nem na Mr. Samuel Sayo Conteh. Dɛn de muv am frɔm Media Unit, Police Headquarter, Department Head of Media. Dɛn sɛn am to Rotifunk Police Station, GD. Wetin na GD? Rukaya, nɔ kɔs ya, ya? Wi nɔ de kɔs ya, wi beg, ya? Dia, kɔz pɔsin kɔs ɔ i tɔk wɔd we nɔ kɔrɛkt, wi de blɔk am. Wi de beg yu, ya? So dɛn muv am frɔm Media Unit, Police Headquarter, Department Head of Media, dɛn sɛn am go Rotifunk Police Station. Hey! Effective date, with immediate effect. With immediate effect, effective date. Wantɛm, wantɛm so. Frɔm police headquarter to Rotifunk. Rotifunk na dɛn gɛt fish de, ɛn? Oke. Dɛn sɛn di man go. Di man, a bin tɛl am fɔ du sɔntin, i nɔ du am, i tɔn, dɛn dɔn sɛn am. Okay, thank you very much. So na general duty. GD, una ɔl we ɛp mi wit GD, na general duty. So dat min se i nɔ go de tɔk egen fɔ polis. Naw na general duty fɔ go arɛst, we dɛn kam fɔ kam tek stetmɛnt. Nɔ, na superintendent. I nɔ go tek stetmɛnt o. General duty, superintendent, nɔto OC, officer in charge. I nɔ de go bi bɔsman yanda o. Bɔt superintendent bak na big post o. So i de go du di general duty. If dɛn se prɛsidɛnt de kam ɔ vays prɛsidɛnt gɛt fɔ kam na Rotifunk, na dɛn gɛt fɔ go kɔntrol di krawd. If dɛn se wan bot dɔn kam dɔŋ di waf, na dɛn gɛt fɔ de go de fɔ go wach wetin di bot kam wit. General duty. From the second man in command, superintendent. Ɛn i nɔ tu te we dɛn stamp di superintendent para. So na promotion dat de ɔ na demotion? Rotifunk Police Station. Hey! I nɔ bin ansa mi dɔn it. Naw, i nɔ gɛt fɔ ansa mi egen. Bikɔs naw na general duty. Naw i nɔ de tɔk. Ɔrayt, lɛ wi kɔntinyu. Nɔmba 2, bikɔs yu no se sɔntɛm o, if dɛn bin kam gi dis pepa nɔmɔ so, dɛn se Superintendent Sayo, na in wan dɛn sɛn. Dɛn fɔ bigin tɔk se na bikɔs ɔf wetin i go tɔk na AYV. So ɔda wan dɛn de we dɛn bin dɔn bin de wach wit yay. Dɛn se as wi de mek Sayo de go, dɛn de fala. Dɛn de fala. Oke. Nɔmba 2, insɛf na superintendent. PIN code de de. In nem na Abubakar Mansaray. Superintendent Abubakar Mansaray. In, dɛn pul am frɔm Kissy Division. Kissy Division to, ɛn dis na bin general duty o. Kissy Division na bin superintendent ɔlso. Wɛl, insay tɔŋ sɛf, superintendent de bi general duty. Kissy Division, General duty to Congo Cross Division support officer. Oke. Congo Cross support officer insɛf with immediate effect. Nɔmba 3, insɛf na superintendent. Dɛn superintendent dɛn. Wetin una bin dɔn de du? Oke. Superintendent Miss Monica Johnson. So Miss Monica Johnson, in de kɔmɔt frɔm Lumley Division, we na support officer na Lumley Division, ɛn dɛn sɛn am go New England Ville Police Station officer in charge. Wɛl, dat de na promotion. Bikɔs frɔm support officer to di pɔsin, di OC, di pɔsin we gɛt fɔ de in charge of the station. So Superintendent Monica Johnson, in gɛt promotion. Wɛl, dis Superintendent Abubakar Mansaray, we na frɔm general duty to support officer, a nɔ no nɔmɔ naw. Bɔt wi de go naw to nɔmba 4. In na Assistant Superintendent of Police, we na ASP. In na Mr. Mohammed Bobstin Senu. In na ASP o. In de kɔmɔt frɔm di Regional Headquarters South. Na in na bin di media officer na di Regional Headquarters South. Ay! Na in de kam tek di ples ɔf Superintendent Samuel Sayo Conteh. So frɔm media officer South, in de kam bi di deputy head of media na di police headquarter. Ɛn in na ASP, we na Assistant Superintendent of Police. Wɛl, na so Samuel Sayo sɛf bin bi bifo i gɛt di promotion. So, Mr. Mohammed Bobson Senu, you're welcome to Freetown from the regional headquarter. Yu na bin di media officer de. So naw, na yu dɔn kam tek di ples ɔf deputy head of media na di police headquarter. Yu na promotion yu gɛt. Wɛl, yu na bin tɔkman ɛniwe. So a biliv se yu no. Yu mɔs no wetin mek di pɔsin we bin de de naw nɔ de de. Ɛn insɛf we bin de de na ASP i bin gɛt, bɔt bikɔs i bin du gud wok, dɛn promot am to superintendent. So sɔntɛm yusɛf, if yu du gud wok, yu go go to superintendent. Oke. Wɛlkɔm, ya. Wɛlkɔm to Freetown, Sierra Leone. Wi go de yɛri yu we yu go de tɔk naw na redio. Dɛn go de kɔl kɔl yu fast. Na fɔ de aks so, ya? If bigman tɛl yu se yɛs, dɛn di pɔsin de, dɛn nɔ baba yet, go wach o, ya, bifo yu tɔk. Go wach. If nɔto so dɛn tɛl yu, nɔ tɔk am o. Ya? Yu tink se wetin nɔ apin? Bɔt na ya na Salone. A nɔ no if Ɔnkul Sayo, if a fɔ lɛf am, bɔt udat tɛl am? Sɔm man se i fɔ rizayn. Aw i go rizayn? If i rizayn, wetin i go go du? Una lɛf. Dɛn se, os tayt te fɔl mɔs leg. Rotifunk sɛf, ɔfisa dɛn de de. Yu nɔ no? Ɔfisa dɛn de de. Na we nɔmɔ naw, yu dɔn yuz di kɔmfɔt ɔf yu AC motoka, yu kam na yu AC ɔfis. A nɔ no nɔmɔ naw, rotifunk, aw di layt biznɛs de de, di maskita. Bɔt yu nɔ bin ansa wi dɔn yet o. Yu nɔ bin ansa wi dɔn yet. Na tru, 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 kpeng! fɔ se na pɔsin na in tɛl yu se dɛn nɔ bin baba yet. Ɔ yu nɔ bin aks, yu jɔs tink se wit di trenin, nɔbɔdi nɔ gɛt maynd du am. Ɛn? Bɔt wet o, Salone polis tru tru bak o. Ivin do dɛn no se wɛn dɛn du dis, i go kɔntinyu di kɔnvaseshɔn wit dɛm. Bɔt dɛn stil du am bak. Yɛ. Dɛn nɔ ivin se, "Lɛ wi wet. Oke, wi no se the tensions are high now. Lɛ wi jɔs wet. Lɛ wi si aw ɛvritin de pan awt. Dɛn leta wi go mek dis promoshɔn ɔ wi go mek dis demotion." Polis biznɛs na security matters. Security matter, aw dɛn fɔ wet? Aw wi kɔnsan? Abeg, duya. Wetin una nid fɔ du na jɔs transfa di man. Dɛn go jɔs ala ala nɔmɔ. Na dis tɔk wi go de pan te. Na wan mɔnin nɔmɔ wi go wek, di 1st of July, wi si nyu mɔni. Wi bigin kɔnfyus. Bay naw wi fɔ tek de stɔdi di nyu mɔni. Di bank gɔvnɔ fɔ dɔn pul di spɛsimɛn, dɔn sho wi wetin fek ɛn wetin rial, wetin wi fɔ luk fɔ. Ɛn? Nɔ, dɛn nɔ du am. Lɛ a drink fɔs, mi trot wan dray. Dɛn nɔ du am o. Dɛn se way dɛn fɔ du am? LGD. Una lɛ wi de kɔntinyu di kɔnvaseshɔn. Pas wi slip ɛn wek naw di 1st, dɛn si nyu mɔni. Dɛn bigin kɔnfyus. E, fek mɔni dɔn kam na di kɔntri. Wan fek mɔni. Nɔ, na di rial wan, na nyu lion. Wetin yu fɔ luk fɔ, fɔ lɛ yu no se dis na di rial wan? Bikɔs dɛn bad bɔy dɛn, dɛn de rayt naw. Dɛn de rayt naw. De wet nɔmɔ. Op se dis wan nɔ go rɔn. Bɔt ɛniwe, na dis na in Salon polis kam ad fɔ wi. Na in kam ad fɔ wi. Bɔt nɔbɔdi nɔ stɔp Salon polis fɔ du wetin dɛn want fɔ du. If dis na bin jɔs a coincidence, wɛl, na dɛn wok. If na dis go mek wi fil mɔ sef na Salon, that's fine. Bɔt we yu luk am, ping! Luk am nɔmɔ, luk am, luk am nɔmɔ, gbing so. Oluron John lɛf. Oke. Yu nɔ go se a nɔ bin tɛl yu. Ɛniwe, wi jɔs se lɛ wi kam tɛl una. Ya? Di nyu chenjis na Salon polis. Se frɔm di ɔfis na di ɛdkwata. Sɔm man kɔmɔt frɔm di rijɔn kam na di ɛdkwata, ɛn sɔm man frɔm di ɛdkwata dɛn go jɛnɛral dyuti. Ɛn? Sɔm man fil se i ɔnɛst. That was the honest truth, na in i se. Na so sɔm man fil. Bɔt wi jɔs ripɔt nɔmɔ. Se i nɔ de de egen. Naw na nyu pɔsin. Na mek wi wɛlkɔm di nyu pɔsin. Wi de advays am bak se lɛ i tek tɛm tɔk o. Ivin do na tɔk dɛn de bring am kam fɔ, bɔt lɛ i tek tɛm du am, or else na in dat. Ɛn? Aha. Welcome on board, Dr. Isatou Kakay Jalloh. Yu gɛt di platfɔm. Yes, hi, good evening and good morning to many others. Thanks to you, thanks to the viewers and listeners, and thanks to Us Friend for your submission. And for me, I want fɔ jɔs go stret. This is just straightforward. And I think fɔ wi we dɔn lisin to da stetmɛnt we di, yu no, midia spokspɔsin bin tɔk, yu no, during that interview. Wetin i bin de se na wetin i biliv se di lɔ dɛn ɔ di trenin dɛn we dɛn gi dɛn, yu no, polis ɔfisa nɔ gɛt no rayt fɔ du wetin dɛn du to LAJ. That's the fact, ɛn na dat i tɔk abawt, yu no, even though, you know, it seems like he was not 100% certain of wetin i de tɔk abawt, wɛda dɛn dɔn shev in ia ɔf ɔ dɛn nɔ shev in ia ɔf. Bɔt frɔm in stetmɛnt, i se frɔm di pɔsin we i tɔk to, dɛn tɛl am se dɛn nɔ shev di ed. So naw, bikɔs di man chuz fɔ spik in dat fɔm, se nɔbɔdi nɔ fɔ du dat. Dis pɔsin na in stayl dan de. I nɔ gɛt natin fɔ du wit di fakt se yu de detain am ɔ yu de arɛst am fɔ sɔntin we yu fil se, yu no, i dɔn du allegedly, yu no, na dat mek dɛn disayd not only fɔ demote am, bɔt fɔ relocate am, bikɔs dɛn fil se dɛn ɔlrɛdi wetin dɛn de tray fɔ kɔva ɔp, yɛ, abawt dis ol kes. Sɔmbɔdi dɔn se na di midia se, dis na sɔntin, nɔto di tayp ɔf trenin we wi gɛt. Yu nɔ gɛt fɔ violate sɔmbɔdi in human right in this manner, right? So that's the thing. Lɛ wi jɔs tek am right from that point, and there's no turning and twisting. Now, given that, na mi yon tek ɛn na so mi si di ol tin, bikɔs di man dɔn tɔk di fakt abawt aw dɛn fɔ biev as polis ɔfisa dɛn we fɔ protɛkt layf ɛn prɔpati. Dɛn nɔ biev in that manner. Yet, yesterday we talk about it again, we dɛn tɔk se di man want fɔ strangle insɛf wit in dreadlocks. Dɛn nɔ se, oke, na di dreadlocks na dɛn kɔt ɔf. Yɛ, dɛn disayd fɔ shev am ɔf. Tell me, what sense does it make? Yu no, sɔmbɔdi we fil se i gɛt am to insɛf, yu nɔ fil se di bɛst ɔpshɔn na fɔ put ankɔf na in an fɔ privɛnt am frɔm doing that? Ɛn as a bin tɔk rayt afta mi, Tony kam. Yɛs, di man gɛt klos dɛn we i go du so many things. Di pipul dɛn we wan kɔmit suicide, trust me, they have to be on a suicide watch. Na dɛn pipul dɛn de wi de put on one-to-one, we wi se arm's length, minin i nɔ de go ɛniwe. Wetin na di intavɛnshɔn we wi polis ɔfisa dɛn bin du, we dɛn fil se, yu no, LAJ was becoming suicidal at that moment bifo dɛn disayd fɔ, yu no, shev ɔf in dreadlocks? So dɛn nɔ bin fil se durin di tɛm we dɛn bin de tray fɔ shev ɔf in dreadlocks, we dɛn disayd fɔ gi am chemical restraint or whatever you call it, medication or whatnot, you know, there was a possibility whatever bled una de yuz pan am, i go muv sɔmhaw we go rili sho sɔm injuries dɛn na to in skalp fɔ se, you know what, he was really, you know, aggressive. Dɛn nɔ de restrain pipul dɛn so nɔmɔ. A de go bak to dis ol restraint tin. Dɛn nɔ de restrain ivin peshɛnt dɛn jɔs lɛk dat. Really aggressive to a point we i fil se in sefti, either i de intafia wit in sefti as well as di tritmɛnt we dɛn de risiv fɔ sev dɛn layf. That wasn't the case in this particular one. Ɛn wetin mi de se to the Sierra Leone police head, including whoever is in charge of them, lɛ dɛn man up, lɛ dɛn own up to wetin dɛn dɔn du, di rɔng we dɛn dɔn du, fɔ lɛ dɛn mek shɔ se di fokɔs naw go de ɔn aw fɔ rɛmidi di sityueshɔn. Bɔt nɔ, ɛvri de yu de gɛt nyu distrakshɔn frɔm dɛn fɔ mek nɔmɔ lɛ dɛn nɔ fokɔs on the truth. You are wrong, SLP. That's the truth. You are wrong in what you do. You treated another Sierra Leonean with this type of demoralization, we yu nɔ fil se, yu no, i gɛt ɛni rayt to aw i kɛri insɛf, ɔ i nɔ gɛt rayt, even though una nɔ ivin fɛn am gilti ɔf di kraym we una fil se i du. Yet una nɔ stɔp de. Una dehumanayz am fɔ se, you know what? You are a child, you have no voice, you are not a Sierra Leonean. You know, even if nɔto Sierra Leonean, ivin if na fɔrina, you don't treat people like that. So what they have done, it's pure, you know, inhumane. You know, it's pure inhumane and it requires somebody fɔ lɔs in jɔb. Somebody should resign. Somebody should come out and speak to this public and tell Sierra Leoneans, both home and abroad, that what we did, we were wrong. We did the wrong thing. It's not part of our policies and it's not part of the human rights policy or our constitution in Sierra Leone. Until they do that, we're gonna keep talking about this. So let them just be ready. Because you know what? This conversation, it does not stop here. It does not stop here, and it's wrong. And we have to speak now because the reason for us voicing, speaking, is because we don't want this to happen to another Sierra Leonean. Yet to talk of another person who carries themselves in this manner, despite if they need help, despite if they have psychological issue. You are not the psychologist. You are not the medical person. Your training stops somewhere and somebody else takes over. If dɛn nɔ gɛt that intelligence within them, that really tells me the entire force need another training session, because di wan dɛn we du dis, trust me, they are incompetent. They don't have no humane side of them. They lack compassion. They don't care about our country. All they care about themselves and the orders they take, orders from the above. Do you know who the above is? Di wan we create wi as human beings, we gi wi di rights. You know, and that means everybody have the right to freedom, liberty, and justice. Ɛn if wi de tek a luk at wi motto na Sierra Leone, we na unity, freedom, and justice, where is the justice here? Where is the freedom here? Where is the unity in our nation? All we see is constant divide that continue to degrade our nation. Degrade our nation. Then you call the person that says he's our leader in Sierra Leone, all over the globe. You know how many times this president ste within Sierra Leone fɔ lɛ i rili se, mi na prɛsidɛnt fɔ dis kɔntri. A nɔ nid fɔ go pan ɔl dɛn difrɛn, yu no, waka waka dɛn. Dɛn we i tɔk, a go kɔntinyu fɔ flay. Wɛl, we i kɔntinyu fɔ flay, trust me, there will be a stop to it very soon. Thank you. But you know what? Wi nɔ dɔn yet. Wi jɔs bigin. Thank you very much. Thank you very much, Doctor. You're welcome. Wi want fɔ se thanks to Doctor fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Tide yon, wi go pas di mayk to una, una nɔ wɔri. Una we lɔg ɔn kwik nɔmɔ, ya? Unasɛf go gɛt a bite of this one today. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you, Triple A, and I want to say a warm good evening to all we listeners and good morning, wherever you find yourself. Thank you for this great opportunity, Triple A. A want fɔ tɔk on three major parts in this short discourse we a gɛt wit yu. Di fɔs wan, a want tɔk bɔt di independence of wi polis, di 1991 Constitution, we kɔmbayn wit di independence, ɛn nɔmba tu, the vulnerability of certain police officers, we na de dis demotion kam insay. And then the last one, the reason why dɛn demote dis wi ɔfisa ɔ dis ɔfisa. Oke, lɛ a bigin first of all. A tink a lɛk fɔ certain tin, a lɛk fɔ gi a broad spectrum to pipul, lɛ dɛn ɔndastand. Yu si, wi polis actually nɔ independent even in their performing their duties. A bin dɔn de se sɔm ɔf dɛn tin na difrɛn platfɔm, ɛn a go kam se am bak naw. Wan major rizin wetin mek wi polis nɔ independent in distributing or in performing their duty simply na dis. There are other ranks in the police we yu want fɔ attain am, na based on your merit, based on wetin yu dɔn du, your performance, right? From the corporal, yu nem ɔl dɛn smɔl smɔl rank dɛn de. No sooner i rich to di IG, deputy IG, dɛn big big rank dɛn de, yu sabi udat de pik am? Dat de nɔto lɛk se dis wan na based on wetin yu dɔn du. Na based on di political party we de na pawa, na im de apɔynt udat na di IG. So, on no way sɔmbɔdi go tɛl mi se yu dɛn apɔynt yu, nɔto bes ɔn yu kwalifikeshɔn o, bikɔs wi bin gɛt da dibet de sɔm tɛm bak we dɛn bin apɔynt dis IG. Se, wɛl, he should have not been the right person we dɛn fɔ bin apɔynt, bla, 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 X, Y, Z. Ɛvribɔdi bin gɛt dɛn yon view of in apɔyntmɛnt. Bɔt lɛ wi luk am with all sincerity. Could the IG be independent we na jɔs am pik, am pik am se, oke, kam bi in dis pozishɔn, kam sav as di IG ɔnda mi yon political regime? I at fɔ tɔk, fɔ lɛ wi gɛt an independence yanda. Yeah. Ɛn di fɔni tin, di 1991 kɔnstityushɔn we wi de yuz currently, na in gi di prɛsidɛnt dis kayn pawa fɔ apɔynt di IG, ivin di army chief of staff, dɛn mejɔ, mejɔ rank dɛn de. Na di prɛsidɛnt na in de apɔynt dɛn. So it's very difficult, ɛksɛpt sɔmbɔdi we gɛt integrity, na in go si usay di prɛsidɛnt ɔ di gɔvmɛnt we apɔynt am de go bad, i tɛl dɛn se, nɔ, una rɔng na ya. But apart from that, it's very, very slim we yu si udat nɔ go sayd di gɔvmɛnt bɔdi de. Di sem tin, a jɔs gi wan paragraf naw. The same thing goes to the judiciary. It's very, very difficult bikɔs di jɔj dɛn, yu no, these are also people we di gɔvmɛnt of the day, na in de chuz udat i want. So wetin de apin? It's very difficult fɔ si judges ɔ jɔj we go stand se, you know what, Mr. President, even though na yu pik mi, even though na yu apɔynt mi, lɛ a put am dis we, bɔt yu no, dis patikyula kes, yu pati we de na pawa so nɔ gɛt rayt pan am. I vɛri slim fɔ si dɛn kayn pipul dɛn de na Sierra Leone at this point. So if wi fɔ bigin pɔynt am, lɛ wi kam bak to di kɔnstityushɔn we wi gɛt. Di kɔnstityushɔn gi di prɛsidɛnt enormous pawa we wi nid fɔ kam bak ɛn drɔ layn to satin tin dɛn. If wi want di polis fɔ indipɛndɛnt, bikɔs a fala ɔp di chat dɛn, sɔm pipul se wi de outline di issues dɛn, wi nɔ de proffer solution. If wi want fɔ mek wi polis, wi judiciary, wi military, dɛn ɔl bi indipɛndɛnt, more especially in the major rankings dɛn, lɛ dɛn bi, lɛ pipul dɛn go achiv dɛn pozishɔn dɛn de based on merit, based on qualification. Dɛn yu go si polis ɔfisa go tɛl pɔlitishan se, "Look, it's not you that brought me to this position, it's based on my qualification and not by appointment." Bɔt lɛk a se, it's very difficult fɔ lɛ wi si an independent police. Na dat mek, if wi go bak to sɔm videos dɛn, yu si di polis ɔfisa we gɛt bɔtin o, nɔto dɛn kɔpral ɔ dɛn low rank sergeant, nɔ. I se the police force is there to serve the political party of the day. So it's automatically dɔn spɛl it very clear. Se, look, our police, our military is by God's grace, they will be independent. All right, lɛ a kam bak to mi nɛks pɔynt, Triple A, the vulnerability of certain police officers. Yu no, a fil so bad we a yɛri, bikɔs dis na demotion fɔ Mr. Conteh. Yeah, AIG Conteh. Na so wi de kɔl am. Yu si, we yu de in dɛn rank dɛn de, you are vulnerable. Wetin mek a se so, Triple A? Yu want fɔ spik di trut, bɔt if yu spik di trut, na udat i de hɔt? Mebi di trut go go hɔt di wan we pik yu na da pozishɔn de. At the end of the day, na in dɔn lid wi to dis wi ɔfisa in demotion so. Bikɔs no mata wetin dɛn go tɛl wi, if dɛn go jɔstifay am na midia se na so di polis de, wi kin du changes, wi kin du dat, wi kin du dat. Wetin spur ɔp dis chenj na as a result of the statement we the deputy spokesman of the police tɔk on this LJ matter. Na in na di hub fɔ ɔl dɛn chenj we dɛn dɔn du so di short term. So it's really, really difficult for to operate na Sierra Leone under the military, under the police force, even some judges, fɔ lɛ yu operate independently without the influence or the interference of the political party of the day. A nɔ de se na naw i bigin, i dɔn stat frɔm way back. So na dat mek if yu si, ivin we pati chenj, yu go si naw, let's assume if SLPP win, well and good. If dɛn lɔs pawa jisnɔ, Yu sabi wetin de kam apin? Di polis de stil wok wit di pati we dɔn de kam na pawa. Dɛn dis SLPP, di pipul go bigin se, "O, the police are biased, dɛn go dis, dɛn go dat." If yu want fɔ pruv mi rayt, ɔ pipul go pruv mi rayt, go bak to di Deputy Internal Affairs Minister, we na 98.1, we de se the police are biased, the police are this. Today, he is the one, the police are the best. In fact, nɔ wan de kɔndɛm dɛn sins dɛn gi am pozishɔn. So wi polis are vulnerable. Nɔto se satin tin dɛn de dɛn kin want fɔ du am. A nɔ de bi di spokesman ɔ di advocate tide, bɔt na di trut a want fɔ se na ya. We yu dɔn gɛt ɔda frɔm abɔv se, e, dɛn bɔbɔ dɛn we want fɔ dɛmɔnstret ya naw, una go klia dɛn ɔl kɔmɔt de. Come on. Wetin yu, di lay ɔfisa go du? Yu jɔs gɛt fɔ fala instrɔkshɔn. Ivin we yu no se nɔto di rayt tin yu de du, bɔt yu jɔs gɛt fɔ fala instrɔkshɔn. Bikɔs wi polis frɔm di ed, i nɔ indipɛndɛnt. Udat na di chia fɔ di polis bɔd? It's our vice president. For goodness sake, if di vays prɛsidɛnt dɔn tɛl yu se, "E, dis kes, a gɛt intrɛst pan am," Triple A, lɛ wi bi tru to wisɛf. Even the AIG, he's been limited to operate because he cannot stand to that hand that fed him. He cannot, except he resign. That's the highest. Ɛn lɛk aw dɛn se we pipul dɛn de gi na di kɔmɛnt sɛkshɔn, udat de go rizayn na Salon we jɔb nɔ de rayt naw? It's difficult, you know. Sɔm polis dɛn, they are very good. A kin tɛl yu, wi gɛt standard polis dɛn na Sierra Leone. But how can you perform when you are being limited? We yu de rayt dissertation pepa, yu se wi gɛt skop. Di skop within di polis i limited fɔ lɛ dɛn pafɔm independently. Di skop in satin pozishɔn na di kɔntri, biliv yu mi, ivin if yu se mi na di bɛst rilijɔs pɔsin, we i rich to those positions, in fact, you have nothing to say but to follow, or else dɛn rimuv yu na di pozishɔn. Naw wi si wi dɛpyuti spokesman na di polis dɔn gɛt so. I se akɔdin to dɛn trenin, yu si, i ivin kot di trenin we dɛn gɛt. I se nɔbɔdi nɔ gɛt di rayt fɔ du dɛn kayn tin dɛn de to LA. But at the end of the day, they did it. And because he exposed the police this way, come on, you cannot be in a society and you're exposing the society. So, si wetin dɛn gi, na di rizɔlt dɛn gi am so. Ɛn imajin ɔda polis dɛn we go de sɔfa dis tin in silence. A nɔ want fɔ kɔl nems, bɔt sɔmbɔdi we klos to mi dɔn sɔfa dis na di polis fɔs. Because he remained neutral, they demoted him. And it's bad for our society. And it's not good. If sɔmbɔdi spik di trut, wi fɔ el am. Ɛn na dis mi want fɔ kɔl fɔ wi, lɛk, wi advocates ɛn social media pipul dɛn. Lɛ wi tɔk fɔ dis dɛpyuti spokesman. It's not done. Nɔto bikɔs sɔmbɔdi se di trut, wi fɔ trit am dis we. Nɔto fɔ dis wɔl, nɛks wɔl de. Tumara, if yu stand bifo Gɔd, Gɔd aks yu se, "Why did you do this to this guy?" Because he said the truth. Us dɛfinishɔn yu go gi Gɔd? Yu go tɛl Gɔd se, "Wɛl, Gɔd, na di pɔsin we mi put mi, na in se lɛ a du dan de." So it's really, really difficult. Sometimes, ivin we wi de tɔk on police brutality and anything, some of them don't want to do this thing, but can they leave the job? Triple A, I can tell you, no way. Because there is no enough job for youth. Di sem pɔlitishan dɛn go kam tinap, dɛn tɛl yu se jɔb nɔ de. Bɔt mi, a dɔn tɛl ɛnibɔdi, una bring ɛni minista we se jɔb nɔ de, lɛ a sho am na in yon ministri ɔ in yon dipatmɛnt aw i de kriet jɔb. A clear example, na a jɔs gi wan we na dis SLRA biznɛs. A se SLRA can employ more than 5,000 youths. Ɛvri ia, wok de na Freetown ɔ na Salon fɔ du. Luk wi gɔta dɛn. Lɛk we mi se, na onli Samba gɔta na di mejɔ gɔta we mi sabi na Freetown, we de kɔmɔt frɔm ɔp te go dɔŋ na di si. Ɔl di ɔda wan dɛn na smɔl smɔl gɔta dɛn. Way mek Freetown nɔ go flɔd? Bay naw, wi fɔ de gɛt, lɛk, Samba gɔta in tri, in fo difrɛn eria dɛn we wata kam, i de jɔs rɔn dɔŋ go na di si. But we are not doing that. Instead, pɔlitishan go tɛl yu se jɔb nɔ de, bɔt dɛn de pe dɛn big big mɔni, dɛn de rayt big big projɛkt. So na mi yon tek dan de, Triple A. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs di wan dɛn we de put Sierra Leone fɔs and above ɔl dɛn intrɛst dɛn. Thank you very much. Thank you very much, Alpha. Wi want fɔ se thanks to Alpha fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Ɔrayt. Lɛ wi kam wit Usfriend. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Wɛlkɔm on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you, Triple A, and thanks to listeners and thanks to the area we yu go gɛt di information regarding dis issue we de progress so. Wi no se i dɔn de muv naw to difrɛn stages. Usay i kɔmɔt na based on wetin polis dɛn du, procedures we dɛn dɔn du fɔ fɛn ɔt dis issue ya. Udat na di pɔsin we du dis, if i guilty or not from allegations we dɛn dɔn du. Wetin a min, di wan we dɛn accuse se dɛn actually arrest am ɛn dɛn kind of, di we we dɛn arrest am, di rights and di violation we dɛn allege se dɛn gɛt human rights and serious human rights violation. Bɔt wetin a de tray fɔ bring ɔp ya, dɛn dɔn de kam ɔp frɔm da stej de naw to anɔda stej wherein i de tɔn to sɔmbɔdi, di method we i respond to in yon wok we i de du, we na da fɔs stej, dat na di media man. Bɔt yu go luk am frɔm difrɛn areas bikɔs di outcome of it bak na ɔda pat of it we yu go luk at bak. Bɔt wetin lid to am wit di tayp ɔf evidence we yu gɛt either frɔm social media ɔ frɔm wetin dɛn rayt as statement, lɛk wetin yu dɔn gi so frɔm official say, yu go ebul fɔ se, wɛl, likely na frɔm di trend of wetin dɔn de apin recently, dɛn du di shuffling we i likely bin dɔn de bak on the verge of being so. So na double effect. Bɔt ya naw, di citizens dɛn wi no se di we we dɛn dɔn de ivin luk at polis, dɛn de luk dɛn as strange pipul, lɛk aliens, pipul dɛn we dɛn kɔmɔt lɛk difrɛn planet, we dɛn nɔ ivin de na di Salone kɔntri sɛf, se na frɔm fa. So, bɔt ɔl dis perception, i bin dɔn de go ɔn, we wi si ɔl structure dɛn kam insay fɔ mek dɛn polis dɛn ya dɛn gɛt structure, aw dɛn go biev, aw dɛn go ebul fɔ gain bak da rɛspɛkt, so dat dɛn go ebul fɔ rekindle, fɔ lɛ dɛn go layt ɔp da trɔst we di pipul dɛn bin dɔn de gɛt frɔm dɛn, we dɛn nid frɔm dɛn, di citizens. So yu looking at dis eria naw we dɛn kam wit rebranding. A biliv se na da eria of rebranding dɛn go fɔ go lan we dɛn bin de kɔl bɔt dis Luanda Agreement. Di Luanda Agreement, a biliv se dɛn bin bring am insay fɔ lɛ dɛn kam ɛp dɛn so dat dɛn go ebul fɔ interpret da African Charter, so dat aw dɛn go ebul fɔ arrest polis and custody and pre-trial and detention, ɛn dɛn luk at di freedom of thought ɔp ɛn da Article 5 de. Bɔt dis Luanda na agreement we dɛn bin dɔn put fɔ se na set of we dɛn we na guidelines we polis dɛn, di we dɛn go du tins na custody. Ɛn a biliv se dɛn bin dɔn spɛn mɔni tru EU ɛn ɔda bodies dɛn we sɔm of di civil rights lawyers dɛn bin dɔn go tich dɛn. So we dɛn dɔn tich dɛn naw, wi si dis polisman ɔ dis ɔfisa ɔ sɔmbɔdi in charge of the media, i de tray fɔ express in knowledge indirectly fɔ se, wetin mi dɛn dɔn lan mi, wetin dɛn dɔn tich mi, ɔ wetin mi no, ɛn na dis i gɛt fɔ bi. So frɔm de, yu go bigin de aks se, wɛl, is he aware fɔ se i no se di tin bin dɔn apin, i nɔ want fɔ tek pat bikɔs of dis, na in dɛn dɔn tich dɛn se na dɛn TRO, bikɔs dɛn du dis as part of the package we de pan da TRC. So una dɛn gɛt fɔ de promote una. Wi si we dɛn promote, if insɛf pan da package de, dɛn wi de increase una salary bikɔs that's part of the training. Ɛn dɛn dɛn de rebrand am. So ɔl dɛn package dɛn ya we dɛn dɔn put, dɛn de gɛt dɛn. Dɛn de gɛt dɛn in fulfillment of trying to get them structured fɔ mit ɔp wetin dɛn nid fɔ da eria de, bikɔs na dɛn dɛn de pikchɔ mɔ during that issue of the 10-year unrest we bin gɛt we na years back. So yu gɛt dis eria naw we yu go si na dat mek in di ɛdyukeshɔn we i dɔn gɛt se di we i bin de ansa, i luk lɛk se na dɔbul we, we i nɔ ivin tray fɔ go fɔ se i de lean on one side, on other side. Ɔl i de tray fɔ lɛ i de se, fɔ se i nɔ no. I nɔ no, ɛn udat tɛl am se dɛn nɔ gi am di confirm information se dɛn kɔt di man in ia. Ɛn dɛn di ɔda pɔynt naw, i no se di guidelines and the protocols or whatever, di rule book we dɛn de yuz, i nɔ alaw yu fɔ arrest sɔmbɔdi da we we dɛn detain am, so yu go ebul fɔ se a de prosecute am dis we, ɔ a de gɛt pre-trial detention in a different way with SOP. Bikɔs if yu gɛt pre-trial detention, di man gɛt fɔ go trial, i gɛt fɔ gɛt certain guidelines dɛn we dɛn gi dɛn. Ɛn wetin dɛn gi di guidelines dɛn fɔ arrest and custody fɔ da pre-trial detention in Africa, di guidelines dɛn de, a nɔ no aw mɛni pages sɛf, dɛn nɔ clearly dɛn clearly state about dis we dɛn dɔn du so, i contrary to da wan de. Na dat a biliv se i de tray fɔ se. So if yu si bak, dɛn go gɛt fɔ se, wɛl, lɛ wi act on yu. Wɛn yu dɔn kɔmɔt, if na bɔt sɔntin wi dɔn gri ya, dɛn yu no se yu dɔn go se dis, dɛn dat min yu nɔ want fɔ bi a member of us. Yu nɔ go ebul fɔ akt. Yu, if wi se akshɔn, yu nɔ go go de. So wi gɛt fɔ muv yu, ɛn dɛn yu dɔn ɛkspoz wi to di neshɔn ɛn to di international body. Bɔt dat na wan tin we wi go jɔs se likely na in go bi. But again, based on the trend of events, wi go jɔs rul se likely na bikɔs ɔf wetin i dɔn se, we i contrary to dɛn yon stayl we dɛn dɔn introdyus of rebranding that holding center, and then di we dɛn de andul prizina prior to trial. So i naw de se nɔto so, dɛn de tray fɔ tɛl wi pan da mɔni we i dɔn spɛn fɔ se na dɛn tin de ya, dɛn guidelines dɛn dɔn gi wi o, ɛn wi ɔl dɔn go gri ɛn wi ɔl dɔn lan dɛn. Bɔt lɛ i nɔ kam bi se mi yon personal behavior, we na mi yon act of man, i chenj mi frɔm wetin a fɔ akt as a human. So bikɔs wɛn yu akt na yu yon personal we yu de luk at, bɔt wɛn yu akt wit di lɔ, wetin i se, yu nɔ akt bikɔs yu na man we gɛt wan mat, yu nɔ akt bikɔs yu gɛt grudge fɔ dis pɔsin, yu nɔ akt bikɔs di ɔda bɔdi, we na lɛk a relic, we na di bɔdi we i luk lɛk colonial style, dɛn i de go, yu gri wit da bɔdi de. So yu si se yu de aksɛpt sɔmbɔdi in ideas ɛn in yon feelings instead of wetin dɛn put fɔ lɛ i go generalize. Ɛn na da pɔynt de wi de tray fɔ klia naw fɔ se dat generalized tin, na in dɛn de tray fɔ trɛnd frɔm ɔl dis saga we dɔn apin naw, frɔm we dɛn ol dis LJ, di polis, aw dɛn de akt, ɛn ɛvritin de go ɔn, aw di pa de fil, aw lɔya dɛn, aw pipul dɛn de protɛst. So ɔl dis, na yu de si se na di we we pipul dɛn de fil instead of di we we dɛn ɛkspɛkt dɛn fɔ dɔn biev. Ɛn dat na di tu separate tin dɛn we di polis dɛn gɛt fɔ de tray fɔ luk into aw dɛn de dil wit certain tin dɛn. Bikɔs wɛn yu luk egen di we we dɛn akt, dat in de a go want se egen, naw, na a blow fɔ di kɔntri in some way. Wetin a min? Naw, if una de gɛt sɔmbɔdi se, wɛl, wi jɔs lɛk we dɛn gɛt Gaza, na de dɛn fɔ kɛr pipul dɛn we dɛn fɔ go investigate with more heavy-handed. Wɛn sɔmbɔdi du bad, lɛ wi fɛn pat ɔf di kɔntri we nɔ divɛlɔp, na de wi de pɔnish am. So naw i de bring layt to yu, di sitizin we liv na Route du Foumbk. Wɛl, dɛn de bring frɔm yu so na bikɔs dɛn fil se, yɛ, wi nɔ gɛt bɛtɛ tin, wi nɔ gɛt bɛtɛ tin. Bɔt lɛ di gɔvmɛnt tray divɛlɔp di eria we i go decentralize. Dɛn kɛr pɔsin na Route du Foumbk nɔ min ɛnitin. Dɛn kɛr pɔsin na Kabala nɔ go min ɛnitin. Dɛn kɛr pɔsin ɛni pat ɔf di kɔntri nɔ min ɛnitin. So in dat we, dɛn naw go ivin stɔp yu fɔ lɛ yu nɔ go de gɛt we fɔ pɔnish individual. So part of the structuring of your own behavior again. Bɔt bikɔs yu de fɛn se na eria we a go ɔlwez fɛn fɔ lɛ a go akyuz sɔmbɔdi, a min, pɔnish sɔmbɔdi. So yu si bak, divɛlɔpmɛnt nɔ de. So these are all tests for the government and the authorities we dɛn de bring. A only op se dɛn go fala dɛn Luanda guidelines de in practice instead of dɛn put dɛn so dɛn go ebul fɔ gɛt pis ɛn nɔ gɛt long-lasting peace. Bikɔs ɛnitin we dɛn du, dɛn na resentment. We man brok, dɛn kɔt, dɛn pul ya, yu de go sidɔm, yu gɛt yu maynd, yu gɛt yu grup, na so. We sɔntin apin, yu nɔ go de kɔnfayn egen, ɔ yu nɔ go de kɔpret. Divɛlɔpmɛnt nɔ go de. Ɛn dɛn way na dɛn de fɔ secure layf ɛn prɔpati. So yu si ɔl those kind of things de go ɔn, de go ɔn ɔntil wi nɔ de ebul rich wi yon transfɔmeshɔn we dɛn nid fɔ lɛ di polis du. But I only hope these are the things we gɔvmɛnt gɛt fɔ de luk. Wi nɔ de fɔ se ɛnitin we wi du, we wi muv wan blɔk, lɛ wi no se wi de muv, wi de ples am, lɛ i nɔ kɔz lɛk a slayd we nɔ go gɛt a level ground. Everything should be a level ground playing so that di pipul dɛn go liv a nationalistic life instead of a layf we wi de luk se na jɔs a layf we de kriet a convulsion in the country, we ɔlman de bigin de stif stif ɛn bikɔm sik, a convulsive life. I nɔ fɔ bi so. Na a state of nationalism, so wi go ebul fɔ sustain national identity we de sho wi se wi de go wit international codes so dat wisɛf go gɛt rɛspɛkt to the outside world. Thank you. Let God help we leaders. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. Lɛ wi kam wit Tony. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Welcome on board, Tony. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Abraham, thanks for having me. Kushen Kabo Fambulem. Yeah, I go try fɔ bi very brief bikɔs ɔda pipul dɛnsɛf gɛt fɔ kɔl ɛn mek their own contributions. A fil se di man we wi de tɔk naw, yu ɔndastand, we is the second in command, we na di media man fɔ di polis, a fil se he was not actually prepared for the interview. Yu ɔndastand? Bikɔs if yu si di we at which i de respond to kwɛstyɔn dɛm, that clearly showed that he was not actually fact-based in giving out the information. And this is one thing that we all need fɔ lan. Wɛn yu de fes di media, ɔ wɛn yu de fes, especially wɛn yu tɔk on this current days or these days now of the way electronics or social media de, yu gɛt fɔ mek shɔ se wɛn yu ol dɛn kayn pozishɔn dɛn de, yu gɛt fɔ bi well informed before you actually face the public. Because even when you listen the trend, several times they have to be repeating the same question fɔ mek i gi, yu ɔndastand, mek i gi in feedback. Yu ɔndastand? He was not prepared. Ɛn wans yu na di polisman we de kam tinman, because it's a sensitive issue. I mean, we gɛt so many concern. A lot of pipul dɛn gɛt interest in the matter. Yu gɛt fɔ actually tɛl wetin transpired, wetin actually occurred on that eve we lid to di man in detention. Yu gɛt fɔ gi wi, I mean, yu gɛt fɔ actually give us a real descriptive of everything that happened, yu no, fɔ mek wisɛf go no se. So yu nɔ de create a lot of suspicion. So what he created was a lot of suspicion because a lot of information bin dɔn de go, dɛn dɔn krip in, dɛn gi am red substance, dɛn gi am this and everything. So i fɔ dɔn actually du a thorough assignment. Mi, a nɔ gɛt ɛnitin, a nɔ de jɔj wetin di polis du, bɔt in mi yon context, in mi yon we we a go ebul fɔ interpret wetin i du, I mean, his action on that very day was, he was not actually, I mean, at his best. He probably might be at his best on several interviews with the public or with the media and everything. But that particular day, so many times, even Howard, Anthony Howard have to come in and say, yu ɔndastand, dɛn bab am ɔ dɛn nɔ bab am, ɔ dɛn gi am tolompe, yu ɔndastand? All what he was saying, he was right in his own way. He was actually giving us exactly wetin de na di books, se yu nɔ fɔ infringe on the man in human rights or whatever they did or cut in dread. But he should have given us exactly the details because, I mean, now later on we all begin know exactly wetin apin. But he's the media number two man. So di polis luk at am se i nɔ du a proper job getting his information right, all his facts before i de fes di media. So, I mean, this second man coming in, at least se dɛn de du a proper job. You understand? But really and truly, it was just a cover up they were trying to do. So dɛn bin want fɔ mek at the first instance, in fɔ dɔn stat di wok. It's just like 4x4 relay. If in bin dɔn du dis, di fɔs cover up, yu ɔndastand? It's like dɛn fɔ jɔs kɔntinyu da layn, like a crescendo. Dɛn fɔ jɔs kɔntinyu di layn lɛk aw dɛn de se. Bɔt i nɔ ad ɔp. Yu nɔ go tɛl mi se di man want fɔ kɔmit suicide when you look at all other risk factors we de arawnd am, we sɔrawnd di man. Yu ɔndastand? Yu nɔ go tɛl mi se i kɔt in dread. Just like I said yesterday, other two people dɔn sɔfa the same thing. Dɛn bab dɛn as well. You understand? So they should have actually get, I mean, the right ɛn ebul fɔ no aw dɛn de approach di pɔblik, especially fɔ am. You understand? Wi congratulate di nyu man we gɛt di nyu pozishɔn. Probably insɛf go lan frɔm dis mistek. Bɔt wetin wi de tray fɔ se, police brutality na Salon, this is not the first time. It's an historic problem. It is an historic problem. For past administration, it's not only now. Bikɔs a lot of pipul de fil se di polis, oh, I mean, dɛn way na dis gɔvmɛnt we de na di polis. No, we've seen that even in the past regime. The same thing happened. It's an historic problem. Wi gɛt fɔ gɛt to a point wherein wi gɛt fɔ rich a point wherein wi gɛt fɔ lɛ di pɔblik, lɛ wi sensitize di pɔblik. Lɛ wi no wi rayt, because we don't know our rights. Di onli rayt we wi no is wi fil se we wi go vot, dat na wi rayt. Nɔ. Ivin wi na di diaspora, wi nɔ jɔs gɛt fɔ kriet da kayn scenario we na ya wi de tɔk nɔmɔ. Wi gɛt fɔ kriet a situation wherein it's like a movement on the ground. Gɛt NGOs, gɛt pipul dɛn we yu no se, jɔs lɛk aw Sierra Network de wok wit Chaddick, de wok wit Fatoma and all. Get those things because you saying it, we making a contribution at the diaspora, sometimes e gɛt minimal effects on the ground. But when you get this thing, you sensitize the public. Yu mek shɔ se di pɔblik no about it. Di man na di attire base no in rayt. ɛn rispɔnsibiliti, bikɔs nɔt jɔs yu rayt, yu rispɔnsibiliti as a citizen of the country, yu gɛt fɔ bi law abiding. Yu gɛt fɔ bi law abiding. So then we are talking about a scenario here which is very, very complex. Wi no se di polis actually infringe on in human rights. Dɛn nɔ fɔ dɔn bab am. Bɔt so mɛni tin dɛn de we characterize. If wi want fɔ bi ɔnɛst ɛn wetin dɛn kɔl, some of the utterances these guys were making inside the car was not right. That's true. Wi nɔ de wetin dɛn kɔl. Bɔt wetin wi de luk at ya, wi gɛt fɔ no certain tin. We yu de ɔnda di influence of alcohol, yu dɔn drink. We de liv na di diaspora, yu no se if sɔmbɔdi de nia yu we yu de drayv, sɔmbɔdi nɔ fɔ ol alcohol nia yu sɛf de drayv. Sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, wi no am ivin we wi de na di diaspora. Yu ɔndastand wetin a min? So ivin we wi de tɔk abawt di polis, lɛ wi also as citizen of da kɔntri de, lɛ wi bi responsible sɔmtɛm. Yu go si man de drayv, i de drink. Yu go si man, i nɔ de apin na dɛn pat ya usay wi de. Yu ɔndastand? Wi no se di polis dɛn de tray fɔ du a cover up, bɔt wisɛf sɛf, we wi sensitize di pɔblik, lɛ pipul dɛn lan frɔm it. Lɛ pipul dɛn no wetin na yu rispɔnsibiliti, aw yu fɔ tɔk, wetin yu fɔ du, aw yu fɔ ivin sɔlv situations. Yu ɔndastand? Dat na mi yon tek, bɔt di polisman definitely na in kɔz am fɔ insɛf. Rili, rili, fɔ mi, Sayo na in kɔz in transfer or whatever. Nɛks tɛm, you have to be really knowledge-based, fact-based in whatever yu de kam present. You are the media too. Get your facts together. Do your assignment well. Get your information right. Dis na in apin. Na dis na apin na di steshɔn. Na dis apin. Dɛn rifa to fɔ lɛ i ripɔt na so so say ɔ dis ɔ dis ɔ dis. Gi mi X, Y, Z. Wetin exactly transpired or occurred. But it was just around the place. It was just over and over. I nɔ ebul fɔ put in thoughts dɛn togɛda. Na in kɔz in transfa. Bɔt rili ɛn truli, wetin di polis de se abawt LAJ want fɔ kɔmit suicide? Nɔ. A min, if yu se that's true, a min, naw yu gɛt fɔ luk at certain things. Yu gɛt fɔ luk at di pɔsin in behavior, in pattern of life bifo yu go tɔk se, oke, i want fɔ kɔmit suicide. This is not the first time he's been detained. No, it's not the first time he's been detained by police. So that was exactly a cover up we dɛn de tray fɔ mek. Dat na mi yon tek. Bɔt wisɛf sɛf as citizen of da kɔntri de, lɛ wi lan fɔ obe di laws and be responsible. You know, today is LAJ. I kin du wit ɛnibɔdi. Di polis dɛn we wi de tɔk, tide dis go dɔn. Dɛn de du am bak. Nɔto tide dɛn dɔn de kil pipul dɛn, dɛn de stil du am. I nɔ apin na Tombo, i nɔ apin na Makeni, i nɔ apin ɔda say, i nɔ apin na Kabala. Dɛn nɔ stil de kɔntinyu? Na tɔk wi go tɔk, tɔk. Na so di Tombo issue. Wi tɔk, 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 i apin. Na Makeni, wi tɔk, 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 i apin bak. Na Kabala, i tɔk, tɔk, tɔk. So this is like a pattern. It's like nɔt jɔs wi tɔk, dɛn fil se dɛn go stɔp, nɔ. Yu gɛt fɔ gɛt a movement on ground. Yu gɛt fɔ gɛt a social awareness group, whatever, we pipul dɛn de kampen trail fɔ mek pipul no their rights. Yu ɔndastand? If wi fɔm a pressure group to the government or form a pressure group to the police or those institutions we wi fil se pɔlitiks dɔn kam insay, bikɔs jɔs lɛk aw, a min, wi brɔda bin de tɔk jisnɔ. Some of these guys are hands are tied behind the back. So dɛn nɔ no, a min, dɛn se who pays the piper dictates the tune. Some of these guys don't, I mean, they're kind of confused because come order from above. Yu ɔndastand? These are some of the reasons we de kɔz di prɔblɛm. Bɔt we yu gɛt pipul, dɛn no se yu infɔm dɛn, yu gi dɛn awareness on ground. Aw mɛni pipul de go on social media? Plɛnti. Yes, but the effect is not felt on the ground. It's not there. It's not on the ground. Di ol tin we de apin. Yu si Guinea. A kin ɔlwez luk fɔ benchmark Guinea. We di sem similar incidents apin na Guinea, yu si di kayn robust we we dɛn tek am. It's not just us. I gɛt fɔ bi a national campaign. I gɛt fɔ bi an awareness. It's sort of like a revolution. You know, it has to be a revolution. Dat na mi yon tek we mi de tek. Bɔt Salon in bɛtɛ wan, so many facets, so many areas dɛn we rili nid urgent attention. Rili, rili nid. It's like yu gɛt fɔ rili de ama am, yu gɛt fɔ de actually echo fɔ mek dɛn no se, I mean, these are what people need. Na dis pipul nid. Na dis wetin de push di wɔl bifo. Na dis de mek di wɔl de evolve. Na dis de bring development. Na dis de dis, bikɔs dɛn kind of complacent. The people that we appoint that are there, they're kind of complicit. You get people who have not got a job for how many years? What do you expect? Sɔm man de nɔ wetin. Fɔ 30, 40 years, i nɔ gɛt natin we i go tɔk se dis na we a dɔn liv na layf fɔ ova 50 years, na dis a gɛt tangible assets. So i tek dis opportunity as an opportunity for it, as an opportunity for embezzle and enrich dɛnsɛf ɛn dɛn famili, bikɔs i nɔ wan go bak to the old days we bin de. So these are checks and balance we wi actually, wi living at the diaspora, gɛt fɔ gɛt like a movement. It has to be like a movement. We dɛn nɔ de lisin wi. Dɛn nɔ actually, it's like wi de tɔk ɛvri de. Yu si dɛn de du contrary. Difrɛn tin na in de apin on ground. Difrɛn tin. That's the main take, Abraham. All right, thank you very much, Tony. Yeah. A want fɔ se thanks to Tony for your contribution today. Ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion, yeah. Yeah? A fil se that's why mi bin kɔl on Sayo fɔ kam tɛl wi udat tɛl am se dɛn nɔ bab di man. Bikɔs na in tɔk se dɛn tɛl am se na big man na di ples. Se na senior ɔfisa na in tɛl am se dɛn nɔ bab am. Na so i tɛl wi. Se senior ɔfisa tɛl am se dɛn nɔ bab di man. Dat afta dɛn dɔn bab am. So, udat nɔ de tɔk tru na ya? Lɛ wi kam wit Daniel. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Welcome on board, Daniel Oldfield. Yu gɛt di platfɔm. Thank you very much, people, and thank you, Sierra Leoneans and listeners all over the world. Yeah. People, are you with me? Well, the bottom line is, mi, di ol tin we a dɔn si naw is, a de yɛri feedback. People, yu de gɛt mi? Mi, wetin a dɔn si, wetin dɔn fɔni. Fortunately, sɔm ɔf wi, wi bin de afta di interregnum. Wi bin de Salone, wi bin de Salone. Thank you. Thank you, Tipule. God bless you all. Let God bless you. The bottom line is, fortunately, Gɔd dɔn lɛ wi bin de na Salone. Wi bin de Salone afta di interregnum. Afta di interregnum, ɛn wi si aw di Commonwealth coming for help. Oh, man. A tink wi de gɛt sɔm issues wit Daniel. A si di layn wam rayt naw. Wi de gɛt issues naw wit Daniel. Lɛ wi tray fɔ fiks da wan de. We wi opin di layn, plis, 2 minit, plis, 2 minit. Yu kam, yu go stret to yu pɔynt. Yɛs, Daniel, a op wi dɔn fiks am naw. Yu gɛt di platfɔm. Yɛs. I dɔn go bak. I dɔn go bak. I dɔn go bak. Pipul de go to ɔda pɔsin egen bikɔs dis ol tin de trajɛkt. Ɔrayt.